Та арня вискын тодматски Кез ёросысь нылашен. Али со дышетске Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын. Со вераз, гимназиын со понна трос гинэ выль предметъёс усьтӥськизы. Кылсярысь, гуртысьтыз школаын ӧй вал информатика уроксы. Кык компьютеръёс вал ке но, нылпиосты ӧз дышетэ нокинлы. Паймисько, улӥськом 21-тӥ даурын, нош гуртысь пиналъёс туала улонын адямиен басьтэм вормонъёсын тодматскыны уг быгато. Зэмзэ но паймытэ, но малпасько, та выллем учыръёс туж шер пумисько. Собере котьку но вань луонлык школаез воштыны. Гуртоос шуозы, кызьы ми воштомы школаез, гуртын одӥг школа гинэ ке. Гуртын но вань школаез воштыны луонлык. Анай-атай сюлмаське ке пиналызлэн тодон-валанъёсыз понна, сое луэ келяны, кылсярысь, Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназие. Кузебай Герд нимо гимназия гинэ ӧвӧл, элькунын нимысьтыз гуртъёсысь пиналъёслы шуыса кылдытэмын эшшо кык дышетсконъёс. Кытын возьмало гурт пиналъёсты, кыӵе школаосын соос вылӥ ӟечлыко тодон-валан басьтыны быгато. Зэмзэ но-а со тодон-валан вылӥ ӟечлыко? Та юанъёслы валэктон туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Умоесь! Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз куноын искусствоосъя элькун школаысь дышетӥсь, Удмурт Элькунысь культура удысысь дано ужась Владимир Зубков но та школаысь дышетскись Арина Утеева. Ӟечбуресь! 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 Владимир Евгеньевич, тӥ вал нырысетӥез кивалтӥсь та школалэн, малы сыӵе кулэлык кылдӥз та школаез кылдытыны, ӧй вал-а умойгес, ну, ёросъёсын кылдытыны, ӧй вал-а сыӵе кышкытлык, что вот нылпиосты люканы уд быгатэ школады? Вераськонъёс культураын трос вал, удмурт нылпиос дышетскытэк кылё шуыса, малы ке гуртъёсын школаос ӧвӧл музыкая. Соин ик сыӵе 1987 арын министръёслэн советсы решение кутӥз, кылдытоно интернат шуыса. Малы соосыз, котькуд районын но можно вал дыр кылдытыны, но кулэ ведь специалистъёс, вылӥ образованиен специалистъёс, кулэ среда. Нылпиос вӧзын филармония мед луоз, нылпиос вӧзын удмурт театр мед луоз. Соин ик, мон малпасько, только столицаын усьтоно вал сыӵе школаез. Соин ик со туж шонер решение вал. Ну что, Арина, кыӵе ёросысь вуид но малы одно ик та дышетсконниыз бырйид тодон-валан люканы? Мон лыктӥ Малопургинский районысь, Кичёво гуртысь. Мынам атае ужа городын, солэн работникъёсыз, кудӥз со ужа, шуизы, что вань сыӵе школа, кытын тото умой дышето, и отчы пе кулэ лыктыны июне, кулэ прослушиватьскыны, и лыктоз письмо, если, ну, принимать тӥзы ке, лыктоз письмо. Монэ атае юаз, потэ мынам музыкалы дышетскеме шуыса. Мыным туж кельше вал со, мынам вань сестре самоучка, со дышетске фортепианоен, ну, дышетскиз ачиз фортепианоен, и монэ но дышетӥз. Мынам атае но анае адӟизы мынам кыӵе ке способностьёсы вань шуыса, и шедьтыны кутскизы мыным кыӵе ке школа. Со дырысен вить ар ортчиз ни ведь. Мон али седьмой классын ни, пыри мон отчы куинетӥ классын. Укмыс класс быдтӥ ке мон, мынам луоз ни аттестатэ но, луоз ни мынам кыӵе ке профессие но, мынам потэ дальше но мынэм музыкаен, герӟам потэ аслам улонме музыкаен. Мыно училище музыкальное, нош собере высшее образование басьто. Тӥни кыӵе ваньмыз умой. Нош гуртъёсысь нылпиос понна эшшо кык дышетсконниос вань, Ижкарын одӥгез, и мукетыз Италмас посёлокын. Али ӵектӥсько учкыны дасям адӟытонмес и собере вераськонмес азьланьтыны. И подпишем, какой это у нас интервал. Говори вслух, какой это интервал. Это терция. Туннэ нуналлы шаерысь куинь дышетсконниосын гуртъёсысь нылпиослы тодон-валан люканы луонлык кылдытэмын. Искусствоосъя элькун школа соос пӧлысь одӥгез. Искусствоосъя элькун школаын шыпыт уг лу, юртын нылпи куараен ӵош крезьгур сураське. Та дышетсконниосын кык пӧртэм удысъёсъя: крезьгур но суредан пыр пиналъёсты чеберлыкез валаны дышето. Пӧртэм ёросъёсысь мылкыд карисьёсты ньылетӥ классысен куто. Гуртъёсысь нылъёсын но пиосын ӵош татын тодон-валан люкало Ижкарысь пиналъёс но. Нынче был конкурс «Три человека на место». Вот долгое время уже конкурса не было, поскольку демографическая ситуация в республике была не очень удачная. Ну вот, шестой класс у нас вот всего лишь 10 человек учится. Но дальше пятый, четвёртый класс, то есть у нас уже нормальные комплектные классы по 15 человек детей. И было из чего выбирать. Мукетыз гурт нылпиослы чаклам дышетсконни — Кузебай Герд нимо Ижкарысь гимназия. Туннэ татын тодон-валан люкало 500-лэсь ятыр нылъёс но пиос. 50-эз соос пӧлысь гуртъёсысь. Татын соос 10-тӥ, 11-тӥ классъёсын дышетско. Но нылпилы городын паськытгес сюрес усьтӥське шуса мон малпасько. Особенно соослы, кудӥз одарённой шуиськом, о ведь, соослы, шуом, соослэн вань мылкыд карон, луонлыксы, быгатонлыксы творчествоен но тунсыкъяськыны, интеллектуальной кыӵе ке но направлениен тунсыкъяськыны. И, конечно, со нылпиослы одно ик сюрес сётыны кулэ. Кузебай Герд нимо гимназиысь пиналъёс школа парта сьӧрысен ни Ижкарысь вылӥ дышетсконниосын кусып тупато. Огдыре гимназиын но вузъёсын тодон-валан люкало. Татын умой возможностьёс вань аслам выбрать профессиям дышетскыны. Мынам программист луэм потэ. Сое татын мон ветлӥсько ИжГТУ, отын дышетскисько. Нимысьтыз гурт нылпиос понна гинэ ужа Дэри ёросысь Италмас посёлокысь школа-интернат. Татчы каръёсысь нылъёсты но пиосты уг басьто. Ваньмыз 121 нылпиос ёросъёсысь. Лыкто укмысэтӥ классэ, дышетско аттестат басьтытозязы. Алёна Лекомцева нырысетӥ арзэ интернатын тодон-валан люка. Нылаш Кез ёросысь Александрово гуртысь вуиз. Ӧдъяку вал туж секыт, малы ке шуоно, милям школамы лябытгес вал, но тӥныз ӵошатыны ке, нош али всё умой мынэ ни. Азьпал школаын вал вить, татчы лыктыса луиз ньыль. Нош али тупатскиз ни, мынэ ни ньыль-вить. Мы этих детей готовим для поступления в вуз, чтобы дать равные стартовые возможности сельским детям при поступлении наравне с городскими детьми. Школа-интернатын дышетсконзы аспӧртэмлыко радъямын. Огъя программая тодон-валан люкан сяна, нылпиос вуоно ӧнерзылы кулэ луись тодметъёсты быръё но нимысьтыз программая тодон-валан люкало. То есть ты выбираешь те предметы, которые впоследствии ты будешь изучать углублённо, и в конце 11-го будешь сдавать единый государственный экзамен по ним. Мне это очень нравится, потому что это реально подготовиться и успешно сдать ЕГЭ. Гурт нылпиосты чаклам куиньзэ но дышетсконниосты басьтоно ке, школаосты йылпумъям нылпиос ваньмыз сямен азьланяз быръем ӧнерзыя дышетско, вузъёсысь диплом басьто. Владимир Евгеньевич, тани тӥ трос аръёс ӵоже ужаськоды ини дышетон удысын, мар малпаськоды та дышетсконниослэн кулэлыкзы, пайдазы сярысь? Специализированной школаос одно ик кулэ. Соос луыны кулэ, конечно, Ижевсклы матын яке Ижевскын. Хотя сыӵе учыръёс но луыны быгатозы, шуом, кытын ке но районъёсын но могут усьтыны. Кытын ке но сыӵе адямиос луозы, сыӵе специалистъёс луозы, сыӵе среда кылдытыны быгатозы. Но всё-таки концентрированный вариант со Ижевскын, столицаын. А нош малы кутоно ке дистанционный, шуом, дышетон? Вот со сярысь туж умой юан сётӥды. Дистанционной со кыӵе ке конкретной технической специальностьёсъя луэ, конкретной даннойёсын. Но вот искусствоын, культураын туж трос сыӵе аспӧртэмлыкез, кытын ке нокыӵе математической единицаос, нокыӵе определениос ӧвӧл, потому что, малы ке шуоно, адямилы 100 кыл вераськод, шонер эмоция мед быгатоз возьматыны кылзӥсьёслы. 1000 кыл верано, аслаз сюлмыз мед берыктӥськоз кулэ пала. Но сое нокыӵе дистанционной, нокыӵе компьютерной технологиосын басьтыны уг лу адямилэсь сюлэмзэ вырӟытон понна. Нош али, малпасько, куром Аринаез шудыны саксофонэн, кылзӥськом, мар со дышиз вить ар ӵоже. Вот мон малпасько, солэн шудэмез сярысь 100 кыл но, 1000 кыл но вераны луэ, но лучше кылзӥськыны ассэ. Мон соглаш. Тау, туж чебер. Нош малы тон саксофонэз быръид? Мон азьло быръи вал кларнетэз. Мыным туж кельшиз вал, ми доры лыктылӥз концерт. И отын шудӥзы кларнетэн. Шудӥз вал пи, мыным туж кельшиз куараез. Соин басьтӥ вал кларнет. Нош собере адӟи саксофонэз, И мыным шуизы, что кларнет и саксофон со почти одӥг кадь, и мон соин ик басьтӥ саксофон. Ну, туж чебер шудӥськод, туж чебер, мыным туж озьы ик кельшиз. Таиз чиля, кларнет уг чиля ведь. Владимир Евгеньевич, нош тӥляд школаын дышетскон понна ку но кытчы вазиськоно, мар кароно со понна, собере оло кыӵе ке выльдӥськонъёс но тӥляд туэлы чакламын? Ми доры лыктыны кулэ дышетскыны малпасьёс анай-атайёсынызы, нылпизэс, нылпиен ӵош. Ми нылпизэс кылзӥськиськом июнь толэзе, котькуд ужан нуналэ. Ну, кин ке лыктыны ӧз быгаты июне, августэ но кылзӥськиськом. Быдэс июньзэ кылзӥськиськом? Быдэс июнез кылзӥськиськом. Республика бадӟым, адямиос тазьы сразу верам бере уг кисьмало, малпасько, малпасько, собере гинэ решение куто. Соин ик ми возьмаськом дышетскон кутскытозь но. Но самой умой вакытэз июнь толэзе. Дышетӥсьёс но ваньмыз интыязы, огмес ог-огенымы тодматскыны пыр-поч быгатӥськом. Тыршиськом адямилэсь природной сыӵе даннойёссэ развивать карыны. Тани тӥляд школадылы... Мон вераны турттӥсько на адресмес. Ижевск город, Карл Маркс урам, 273 А. Кыӵе трамваен отчы вуоно? Трамваен 291 трамваен, переулок Широкий. Малпасько, верамды бере табере ӝоггес кисьмалозы. Нош вуоно арын тӥляд школадылэн юбилеез, 25 ар тырме ужамдылы, и сюлмысьтымы ӟечкыласьком та лыдпусэн, и сӥзиськом. Ну, тани таӵе чебер шудӥсьёс, саксофонэн-а со, кларнетэн-а, яке арганэн-а, мукет инструментъёсын-а, ведь тросгес мед луозы. Суредасьёсты но, чебер суредасьёс но трос мед луозы. Озьы мед луоз. Дырез шӧдыны уг лу. Так малпаськыса, 25 ар трос но ӧвӧл кадь, нош специалистъёс милям ужало ини котькытын, ведущий коллективъёсын, асьсэос но кивалтӥсь луэмын ини. Тани Фомин Алёша сярысь вераме потэ, филармонилэн директорез но луиз ини, коллективез но возе, оперной театрын но дирижировать каре. Мынам мукетыз ученике Захаров Алексей, Сибы гуртысь потэмын, куатетӥ школалэн директорез луэ. Соин ик Италмасын но ужасьёс вань, Айкайын но ужасьёсмы вань. Соин ик малпасько, сыӵе бадӟым сюресэ потоно ке, культурае потоно ке, нылпиослы али ик малпаськыны кулэ. Дырыз шӧдыны уг лу, шуиды, дыр йылпумъяськиз, малы ке шуоно, программалэн. Тау лыктэмды понна, дыр шедьтыса лыктэмды понна. Тау. Туж бадӟым тау. Ӟеч луэ. Ӟеч. Вуоно «Малы ке шуоно» программа потоз арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ.